Naimbag nga oras kan kadito tayo amin gagayem ken kakabsat. Padasik man nga kan biag dati piputar ko dani tapno nagampayag. Ket umay umagibas kagiti parparaangan nyo. Ket sapay la kuma tama kay bati iti liwliwa. Ken napiyang paglalanglangan tayo. Dahito yadani yung inak pinuluan iti Qatar. No sa tinno alo pagilyan ng inak mangmanglo. Qatar. Umadanin tinito ding apanawakan. Mapaspasangasangan pan nakaipusing kon dita denam. Ngem masapol ati panagnait ko ken ka ket nakedngan. Agsubli akon daga ngay naknakayanakan. Renekek dagiti matak amang buya iti pakabuklam. Kinasudin jakto idan may matangan. Kinangayad mo dagiti tulay parparmatak langin amakitan. Baton lagip ka iti biag ko. Agjakto pulos malipatan. Nagbuligan ta dagiti rigat ken namay. Ragsak ken liday nagkibinta anang danggay. Inaklulunak kadagiti kanito asyak ken naliday. Naimatangam dagiti gundaway alawak nagaribasay. Adu aling et ko tinay parakupok napasag iti saklot mo. Nalabit nakabadang damit anang padameg na tikag a disyerto. Ininot ka si mantak tanaraber digiti pastek a nagtubo. Kaya rigan apon ti kulalanti ti siyudad a binangon mo. Rugyakon kagyaman kagiti parapor kain pae mo. Ay aywanan na no adda sa muyeng ken sa gubanit ko. Dagiti taraon ken sa ramsam indatar mo iti dulang ko. Isu amata ginayon rektak pigsa piaken sa lunat ko. Agyamanak inted mo may kanatad anateggedak. Inpaay mo asandi linget ko ananakanak. Parabor ti katukad na dagiti tangdan ko anay gamak. Nga isu tinang sulnit inaldaw akasapulan dagiti pamilya. Mabilbilangan dagiti tugot ko iti minuyungam.
Di mo tumangikin dagiti danapeg ko iti kaunggam. Nalapgisen ti maudi apanit ti kalendaryo ti katulagan. Nadanon ti karito si kakensyak masakol ngagsinan. Katar at taet dagiti balikas inak panagpakada dak malapdan panagarimasa dagiti mata nagbalen ka pa sa tibiyag ko sumagmamano a dekada. Diyos ti mang tarabay ti panagbanyiagak, Diyos met nagbatikan ka. Dahil tati pakabuklan ti nanununga dani ko akas palagpakadak na ten iti pagilyan nga inak ng gidan. Naimbaga ka nito tayo amin kakapsat at just unay tagina nanikan nga to ti kanito nga tiningig dito yung nanununga dani ko. Bye bye Qatar. Welcome, Philippines.